Nili Karbi Birta Thanbang, Samir Sudaris Rahampi. Aprangsi Birta Thepi Arjuitha. Bokolia Rong Sophia Long Subot Bisbos Apan Koptat Pinangji Pura, Meet and Tom on Crime Ben Armu Chijeng Tipado. District Press Club atun pen ke Valmi SP Pachini Dam. Do talent hunt first vocal competition Difu Club along ke Padupon. Non-Arjuitha Birtang Ton Pen. Sila Pathar along Asu Asa Hem ki Prila Pen Katumpra along ke Japon abang Subot Biswas Apan Koptat Pinangji Pura Karbi Anglong Ahabar Bokulia Rong Supi along Meteng Tom Ot Cry Pen Armu Chejeng Pen Kachisong ke Padupon. Terenipa Ingkora Po Arni Kang Sam Apor Ben Bokulia Arong Supi Anish 36 Atawar P along Asu A JYCP Kese Diwan Luke Charlie Asong Lapen Ongmu Arano Pitpen Ni Hengtong Ot Crisis Lapathar along Asu Asayan Katumpra Lapen Kupri Kejalin Abang Subot Biswas Apan Kot Hat Pinangji Pura Kachisong Kipadupon Arbu Chejeng Pen Kachisong Pon Ake Bangladesi Goldback Bangladesi Kushizar Subot Biswas Apan Kok Hat Inon Pei Pen Jahang Karampon Padu Bisi Bebal Diplom ভাষা ভাষিক ধৰ্মাৱলম্বীৰ বিৰুদ্ধে নহয় আমি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্য চলি আছোঁ যি ধৰ্মই নহওক যি জাতিৰে নহওক অসমত প্ৰৱেশ কৰিছে তেখেতসকলক অতি সোনকালে অসমৰ পৰা বিতাড়িত কৰা ব্যৱস্থা চৰকাৰে কৰিব লাগে আৰু এনে নকৰিলে আজি আমি যিদৰে জিলাখনৰ স্থানীয় সংগঠনৰ লগতে কেইবাটাও সংগঠনৰ যি প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী লৈছোঁ ইয়াতকৈ জংগী কাৰ্যসূচী আমি কৰিছোঁ District Press Club atun pen Terenipa Ingkora Trok Arni Porpai Kresia Por Malompen Kewang Mi Karbi Anglong Superintendent of Police Apan Kachipachinidam. Terenipa Ingkora Trok Arni Porpai Kresia Apor Malompen District Press Club atun pen Karbi Anglong Superintendent of Police Kewang Mi Dr. G.V. Siva Prasad IPS Apan Karbi Apoho Pen Karchopon Padulo. Lapen non kewang ji aporahut keton kelang pen perang ke angbong ke messenger apan chingki chingwai ponsi SPI hin pen ansuse Karbi Anglong dotik ke sai mesen pen sai cheklem ponji puta lamthe chipipon. Difu Club along Terenipa Ingkora Trok Arni Porpai Krehini Apor Pen Karbi Film Society Atumpen Patir Piponsi Longbi Cheduk Talent Hunt First Vocal Competition ke Padopon Abirta Cut News Channel Apirang ke Mongol Crow Pen Birta Nang Pale. Terenipa Ingkora Trok Arni Porpai Krehini Apor Pen Karbi Film Society atum ke Patir Pipon along Cultural Affairs Department atum Akera Pen Longbi Chedu Karbi Talent Hunt First Vocal Competition Difu Club along ke Padupon Bangsu Kachepate ke Chengsi around along Bang Ingkora Isi Kachepate Duna Bang Pu Bang Piatum Do Lunsepo Jairam Tiso Sartherong Pi Lapen Lunsepi Mosumi Saikya Bora atum pensi Bangsu Kachepate along inside Dunlo Pusi Birta Long Bangsu Kachepate along EM Bidya Singh Rongpi Lapen Ongdung atum Chitong Dun Rinti Pusi Birta Rip Dunlong. Banbandhu Karbi Anglong Pen Ekala Bhijan Parinam Kum Amai Pi along Pachiton Dun Pen Tere Ingkora Trok Arni Difu Rong Supi along Jutang Armu Checheng Padupon. Banbandhu Karbi Anglong Pen Kepado Ekal Abhijan Nik Hang Nitur Arong Aji along Boha Kichak along Rianchot Kali Tinsukia Dibrugarh Sivasagar Jorhat
Golaghat, Nagaon, Tejpur, Krokazhar, Udalguri, Karimganj, Halakandi, Lapen, Manipur, Arunachal Pradesh penta nang Chitongdun. Ekal amai pi along Pachitondun pen difurong sopi along Jutang Armu Chejeng pen Chenglok Ason Son. Ajaimek Pachun Ponsi ekal arong aje amo Paplengpon. Jutang Armu Chejeng Ajaimek Difu Government College a Principal Nirop Kumar Sharma pensi Pangchengpon. Borzan constituency angkang upper Hidipi Sarmen killing arong along Tere Inkoira Truck Arni Assam Gana Parisad AGP ame pedopon. Mayalong Borzan Regional Committee ame Pu Probin Kumar Be Kachari Amayalong Nangkileji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahud kacipate dunji a AGP Borzan District Committee ame Pu Jiten Ronghang ahin pen kacipate dunji alam Chithanpon lapen Borzan angkang Thang kaching tour ta avela si itum AGP asong apan pahai dunang pusi bangso amayalong than pachini dun lapen bangso AGP amayalong AGP Bokazan District Committee akong chunbang Prasanta Bora AGP Bokazan District AYP amepu duludatta atum chitong dun mayalong penang anabang pubang piatum chingbe dun. Karbi Anglong lapen Nagaland Japet Jahoy along aron repen long le kachirai bor ia tumapan Tere Inkoira Truck Arni Karbi Anglong ingnam raikom saiki lapen keton kelang atum lang charidam Japet Jahoy Karbi Anglong along ot lang no atum kikim ahem ingnam raikom lapen keton kelang atum parusi long le pajokpon. Karbi Anglong lapen Nagaland Japet Jahoy along Nagaland pen kebang ajahak anaga atum Karbi Anglong along le nang kachirai po birda long pen Tere Inkoira Truck Arni Karbi Anglong ingnam raikom saikiat lapen kiton kelang atum ati maklong along paledam adulung pen kedam saiki atum Godudi Reserve Forest along aron repen kikim ahem krisi phalang no pondon ingnam raikom lapen keton kelang adilung atum hem kachewang thek Det naga atum rusim kangtang eke ahile pen Karbi Anglong asaiki atum apan nang tengkengdun pupu angbong hile pen je apseroi pot sita pupu angbong hile amu kero pen areng kisu abelang musi pirta long pontu Hanjang langsu kapatua klam along Tere Inkoira pli arni pen kipang cheng ke thom angdeng CEM Gold Cup Football kachipate Tere Inkoira Truck Arni ke Guwahati Assam Police Blue lapen BTAD GBFA ang bongsi chipate ponlo. Assam Police Blue lapen GBFA atum kachipate chidai koi kai ajok api rong kachitur mate tiebreaker pensi ke hai kerem aterang patini pon. Rong kachitur along GBFA atum Assam Police Blue apan goal ke thom isi pen paremsi chipahai ponlo. Kapatu ke thek nai along Santana Basumatari aphansi pajirpon. Pinya birda pang kelapuan sikang tonik lo langi bom thakat news channel dome thakme kurang tu.